jora phaike kebo yogui manya halcha jotono ma thangnai phiaba tamoni hinke ul sikang simino ngo thakni langma bufuru kamai thangno kebo sawi manya abo hai khlaino tini srang salo kokma kasawi phaikya khwai bakhasteni tula shikok amchaini Robi Charan Kamini Khoroksa Tiprasa Takhuk Niru Debborma Chal kisa sikang Takhuk Niru Debborma Buni Thai eba Buni jaga payi Robert kainani hinui chengmani phiaba thinangni bagui wansugui samung khlaimale tini rabat kaina hinui bufang tamphai thani bufang sinjagui bini langma chomanisi kokma kasai phaisiwo kogono tongo wansukti ingya gothok teisi ngo rabat kai kotor kolok khlaiei thinangni bagui wansugui bwsabuti bai palkhe achugui chana nei wansukmale bufang sinjagui se langma chowui thangchiwo abono tini tongkhe khana kwrui sakni langma bufuru kamai thangno kebo sawi manya।